ntsib mej no ces tsis npaj dab tsi tuaj rau mej. Mej suav dlawg yog cov ntseeg ces peb suav dlawg yog ib tse tuab neeg xwb. Yeej xav xav pab mej kawg li tab sis mas xib fwb peb ces peb ho yog xib fwb xwb, peb tsis muaj lub meej mom ntawm nom tswv dlaab tsi, peb ua tsis tau dab tsi pab rau mej li. Peb tuaj ntawm no los peb tuaj txhawb mej ntawm txuj kev ntseeg. Es txawm yog mej nyob ntawm no, mej muaj kev txom nyem nyuaj sab los thov Vaajtswv pab ua tag uv, es nrhav txuj hau kev seb mej puas muaj sij hawm yuav tuaj rau tim teb lossis moog rau lwm lub teb chaws. Yog Vaajtswv ho pum rau mej nyob rau teb chaws nuav no los nyob rau teb chaws nuav es nyob nyob xib fwb wb rov qaab lug los wb lug saib mej dlua. Es wb tuaj txug ces wb kuj nqa tau ib co khaub dluag me nyuam yaus yog ob thawv ntawd es rau mej cov nam tsev mej muab saib es dlaim twg hum tus me nyuam twg ces coj mus rau cov me nyuam tau hnav ua si rau zoov tej. Es lwm zag yog tas peb ho rov tau tuaj dlua es mej tseem ho tau kam khaub dluag me nyuam yaus no los tuaj ntxiv dlua es zoo sab kuv tau ntsib mej tau dlawg. Ua tsaug ntau nam xib fwb, xib fwb xa kuv los nam xib fwb mej ua tsaug mej coj khaub dluag tuaj pab cov me nyuam hab. Peb tuaj nuav ces peb hnav cov hauv nkaus xwb. Peb tuaj nuav ces thaum puab tej na neeg ces lug tim ub lug na puab pheej xa cov lug ces tsis has cov me nyuam, peb cov laus los hnav cov hauv tab peb yau yau peb hnav tsis thuam taug cov khaub dluag xa tim ub lug xwb. Kuv cov mej hnav tsis tau kuv tsis nqa kuv cov tuaj. Yog tias mas cov qhov xwb, tsis luj rov sau, luj rov. Thaum peb nyab moog rau Meskas teb kuv twb moog xyoo 76 los ib xav tsis tau yus na. Peb twb moog rau xyoo 76 lawm, peb ua txuj tus peb tseem nyob toj sab ces puab muab ris tsho quav puj rau los peb hnav ua si lawm. Tsho quav puj ces yog khawm sab nkaum tuaj nuav, tsho quav yog ces khawm sab tuaj na, kuv twb nuav lawm. Lub tias ua khawm sab tuaj ces yog quav puj li, yog txhob hnav. Cov looj no ces tej zag tus twg los looj tau, los kuv tsis ua li no na. Ces saib lub tsho yog khawm li kuv lub nuav txhaj yog tsho quav yog, lub nuav quav li muaj na. Tsho quav puj lawm. Tab sis mas tej tus tsis muaj ces tsho quav yog los hnav tsho quav puj. Es kuv nyeem Vajtswv txuj lug ib nqai nyob huv Efexus tshooj 4 yog peb mus saib nqai 26. Xav tas no peb hais tsam, mej nyob rau lub tsam thawj kuv zoo li ntawd. Yog thaum twg mej chim, mej tsis txhob pub qhov kws mej chim ntawd ua rau mej ua txhum, hab tsis txhob chim taag nub, tsis txhob ca dlaab Ntxwg Nyoog tau kev ntxag mej. Qhov no yog Vaajtswv txuj lug kws kuv xav muab nrug mej suav dlawg nyeem ua nqai kws coj qhov kws peb yuav kawm Vaajtswv txuj lug ua ke. Tub tsis yog mej xwb os, peb cov xib fwb, kuv moog Amelikas teb mas kuv tub tshais chaw 14 lub tsev os. Ces kuv tub nyob li kws tsib lub xeev na. Ces txhua zag kws yug tshais chaw mas yug hab yug tus quas puj has lug tsis hum na, yug hab yug cov me nyuam los has lug tsis hum na. Yug coj puab tsiv puab tej phooj ywg ces puab ywg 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 yog coj quas puj tsiv li nuav los moog txug tid tseem moog hloov dlaim tsaav tsheb, koj tsis hloov tsis tau, koj tseem moog hloov cov fais fab nuav. Mas luag pum koj them nyaj, koj tseem moog nyob rau qhov chaw tshab, koj tseem moog yoog luag txuj cai tshab, koj tseem moog nrhav kab hab khw tshab. Ces yug tuab neeg xwb os, tsis muaj leej twg no mas yeej has lug tsis sib hum. Ces kuv yeej paub tas mej los ntshe yuav sim tshe sim tshe sim tshe lug li hab lauj. Tab sis txawm ua li caag los kav lam, yug yog txwj yog nkawm lawm ces tus quas yawg yog tus kws coj yug moog twg ces yug moog qhov twg. Tej kws Vaajtswv txuj lug has nyob rau Luv tshooj 4 ntawd, Luv has rau nwg nam Nau-mis tas, Nam, koj txhob cem cheem kuv os. Koj moog qhov twg kuv yuav moog qhov twg, koj nyob qhov twg kuv yuav nyob qhov ntawd. Es koj pw qaab zib los kuv pw qaab zib, koj pw qaab caa los kuv pw qaab caa. Es koj tsaav tuab neeg yog kuv tsaav tuab neeg, koj tus Vaajtswv yog kuv tus Vaajtswv. Puab muab koj tuag, puab muab koj log rau qhov twg los ca kuv tuag muab kuv log qhov ntawd hab. Qhov no yog ib txuj kev cog lug tseg yus yuav koom sab koom tswm ua yus lub neej. Es yog li ntawd Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Chiv Keeb tshooj 2 nqe 18, ces Vajtswv yeej twb has li nuav lawm has tas tsis zoo cas tus quas yawg nuav nyob ib leeg kheej xwb, kuv yuav tsim dua ib tug hluas paab nwg ua nwg txwj nwg nkawm. Qhov nuav yog lub hom phaj kws Vajtswv tsim ib tug quas puj os, tus quas puj teg dlej teg num yog lug paab tus quas yawg hab lug ua nwg txwj nwg nkawm, es sub nwg txhaj le tsis khuam sab. Mas yog li ntawd tom Titus tshooj 4, es yog mej mus tshooj 2 nyem nqe 4 rau nqe 5 ntawd txhaj le has kom tus quas puj yuav tsum hlub tus quas yawg, mas lug hlub hov ntawd lug cia li yog hlub le hlub phooj ywg os, tsis yog hlub le kws tus quas yawg hlub tus quas puj. Tus quas yawg hlub tus quas puj mas yuav tsum hlub le Yexus hlub, hlub tuag nthi. Tab sis Vajtswv txoj lus sam fwm kom tus quas puj hlub tus quas yawg le kws hlub phooj hlub ywg, vim nroo khuam khuam sab Vajtswv txhaj le tsim nkauj ab lug dleev nroo lub sab. Ces yog mej ua tau phooj ywg nrug mej tus quas yawg lawm ces yog mej ua tav le kws Vajtswv txoj lus sam fwm rau mej lawm, kws yog hlub yus tus quas yawg le kws hlub phooj hlub ywg. Txuj kev hlub nuav mas yuav tsum yog ob leeg koom ua ke mas txhaj le yuav xyiv faab, txhaj le lom zem tau, tsis yog yus ib leeg xwb txhaj le tau. Qhov txuj kev kws hlub quas puj mas Vajtswv sam fwm kom tus quas yawg yuav tsum hlub tus quas puj hlub tuag nthi. Es koj hlub nws tsis hlub koj rov qaab los koj yeej tseem hlub le os.